Тӑхӑр уйӑхра республикӑри адреслӑ инвестици программи шайӗнче 50 объект тума тата юсаса ҫӗнетме укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул валли уйӑрнӑ нухрата маларах илсе регионта тепӗр 19 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫасси те планра. Ҫӗрпӳри ҫӗнӗ микрорайонта асӑннӑ программа шайӗнче шывпа тивӗҫтермелли объектсене тӑвас тата юсаса ҫӗнетес ӗҫе вӑя кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен черетлӗ канашлура. Пӗтӗмӗшле республикӑри адреслӑ инвестици программа шайӗнче вунӑ енпе проектсем пурнӑҫлӗҫ. Вӗсен шайӗнче 192-шӗ юсавпа ҫурт-йӗр хӑпартассипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне ҫакӑнтах икӗ объект туянасси те кӗрет. 78 лапамра тӗпчев ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн шайӗнче пӗр мероприяти ирттерӗҫ. Ҫак калӑпӑшран 46 объекчӗ планпа 2024-мӗш ҫула куҫӗ. Ҫак объектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме 12 миллиард тенке яхӑн пӑхса хунӑ. Вӗсенчен федераци хыснинче регионсене субсиди уйӑрмалли йӗркене пурнӑҫланӑ май 4 миллиард та 587 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 7 миллиард та 334 миллион укҫа саккунпа ҫирӗплетнӗ республика хыснинчен. Ларура регионӑн инвестици хыснине 2 миллиард та 739 миллион тенкӗ ӳстересси пирки те сӑмахларӗҫ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.